Alright abakutureeba mwebare munonga mwebare kutureeba kandi amaziina ni MC Mashweko Puroguraamu n'ekiboozi nka buriijo kandi nimukimanya ngu nituba turi ahari Nkore Media TV niyo TV yonka ei turikuba turiho. Mwebare munonga kuguma nimuwokinga kandi puroguraamu egi abakuteekamu sente n'aba Ssemanda Ssemanda Phone Solutions nibo bonka abakuteekamu sente kandi bakabaasa kuba abo nibakuguza amasimu marungi nibashangwa waruga aha Centenary Bank omu kizimbe ekikumanywa nka BNK room floor y'ahansi room room number B037 omwo nimwo orikubashanga kandi bakakuguza esimu nungi. Amakuru agariho omu wiiki egi agabaireho n'amakuru g'obusaasi, n'amakuru gataboneire, n'amakuru mazima orikuhurira gakukumaramu amaani kwonka Itwe nitugira ngu Ruhanga niwe ataho kandi niwe ayihaho. So omwami omuntu ou murikumanya nka Sonko kandi ogwo n'omwe omu bazaani ba Banyakitara Film Stars kandi omuzaani w'amaani ou mwose nimureeba omu mizaano etari emwe n'emwe, omu mizaano nk'eya Kashanku akaba nazaana nka Ngaigahaire, omu mizaano nk'eya eyabaire harimu ogwe nanka Ahi yaabaire naazaana nka nooshusha nka Rukamba omugo w'enaama y'okwiba obugabe, harimu emizaano nka n'egyo ehereerukire harimu emizaano ei yaazaanire yoona mwizire nimumureeba omushaija ati w'amaani kandi ogwo niwe Omwami Sonko kandi n'omwe omu bashuubuzi b'amaani aha omu Uganda, mukama wa Sonko World kandi ni CEO wa Skylight Hotel Mbarara. Omuhanda ogwaruga aha Vision Empire orikuza Katete kandi n'omwe kandi niwe CEO still ninga shi director wa Sky Hotel eya Rukungiri egyo nayo eri omuri Rukungiri so ogwo niwe Omwami Sonko ou mwose nimureeba. Omushaija ogu akaija yatandikaho group y'emizaano we nkawe Yaabaasa kuba naatandikaho guruupu y'emizaano nka we, kwonka ningira tinkumanya haine oku bitaratereiremu kuhitsya obu yaijire akajoininga abanyakitara. Ahabw'okuba emizaano egyo mwaba nimugiijuka akazaana nk'omuzaano nibagweta Love ya Hati, baazaana omuzaano nibagweta ogwa Nyonyoozi. So egyo emizaano mukagireeba arikuzaana oriya Risipia, ogwo Risonko nk'ebyo. Mukagureeba omuzaano ogwo nawe harimu na Nyonyoozi. Mbwenu omu wiiki egi ehweire habairemu amakuru gataboneire kandi aha sayidi eyeye na banywani beye nkaitwe habairemu amakuru gabaire gatari marungi, afeerirwe omukaikuru weye kandi gaaba amakuru mabi munonga, gaaba amakuru g'obusaasi so kwonka Ruhanga niwe ataho kandi niwe aihaho mbwenu itwe tihaine eki turikukora. Kureka Ekintu kyona ku kirikubaho, already nikiba kyabaire eri puraani ya Ruhanga. Kwonka itwe nk'abantu twashomamu ki? Twashihamu ki? So nkonye mwabaasa ku babaire nibaziika aha rufu, haine haine abantu abagambire, nawe wenyine waahurira omu sipiiki ye kurugiirira oku abaire naagamba, nooreeba ngu abaire afeereirwe, kwonka n'obu abaire afeereirwe, nooreeba ngu Abantu be eki twine kukye industry ya western omuntu noshanga ari celeb afeerwa aine banywani be atwire naimwe kwonka oshanga ngu omuntu kakuheza kufeerwa taine orikuza aha rufu rweye n'ogu oreba akugamba nanka beitu nkahurira ngu akafeerwa nyina ninga nanka akahurira ngu akafeerwa omwana we ninga nanka akahurira ngu akafeerwa eki kuhitsya iwe wenyine obu orikufa bakabona kukugyendaho kuza kukuziika wayetegyereza. Kwonka shi oku tubaire nitu, itwe, ku, ku obaire nooreeba aha rufu waahinduka waareeba sayidi ey'abanyabuzaare, oreeba ngu boona baija. Aba, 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 abanyabuzaare aba bakuru be, ab'abarumuna, abaahi, ahabw'okuba Sonko tushangire ngu niwe abaire ari bucura, abeeye. Twaza omu bizineesi, aba, aba, banywani be, abashuubuzi aba Kampala, aba Mbarara, aba Rukungiri, aba Kabale, buri hamwe, aba Western, Central, East n'ahandi. Boona babaire bakozire ki? Babaire baizire kureeba omushuubuzi waabo. Ahabw'okuba noomanya ngu Sonko n'omuntu orikushuubura munonga, n'omuntu wa electronics munonga kandi n'omushuubuzi orikumanywa eihanga ryona. So boona babaire nooreeba ngu boona baija barikumwirukira. Waaza omu industry, buri hamwe nooreeba ngu nooreeba haine oku babaire oku babaire Reka tubanze tureebe aha speech ya Sonko. Mbwenu nka buriijo, amaziina gangye nibanyeta Turyatemba Sonko. Ka mbimukizeho na madamu wangye ayereeze omukono mumureebe, niwe ogwe Mackline. Abaana mwemerere abantu Abaana babareebe. ba Sonko. Mwemerere ahaiguru. Aha, bika wanyesize. Aha nibabo musitame. Mbwenu n'ekyatuma naashembayo n'ahabw'obwoba bw'omuzindaaro. Ahakuba ku tubaire turi oku twapuraninga ekintu kyaitu kugira ngu buri omwe agire eki yaagamba. Nangwa eby'okugamba byenda kuhwayo bagira ngu aa ka tuheerezeho Sonko nawe obu aribukira waabo ayege okugambira aha muzindaaro. Kwonka ku naaba nsitamire hare obwoba buba bwingi. Ekipapura nimureba ntikiikiire. Kwonka naaguma nyine obwoba ku naahika hare nitumureke mweyanjurire bagobanyu na baahi ngu apaana ngu ekyo tukimazire kare. Mbwenu nimbashaba ahi ndaashobye munsaasire. Naagaruka aha nshonga ya Mukade ebi ndikwijukamu nanga shi itwe tutwire nitumweta Martha. Omurundi gumwe kandi eki nkumusiima kandi omu bi ndikugamba abantu baingi niinyenda mubikwate. Hariho abantu bakanyaga esente munonga babashuubuzi kwonka ti boona. Naamweturira naamugambira nti hoona mukade bizinesi egi ei onteiremu ka yaakundema. Ati torazairwe na sente kandi sente noofa buri kimwe ogaruka okisigaho. Ati mbwenu omuri egi ensi ei orikureeba Ati turi abakuumi b'ebintu byaitu ebi tukuba tukozire. Ati kwonka tibyawe tokugyenda nabyo. Mbwenu ekyo nikitwegyesa ki? Ku oine munywani waawe oba ni murumuna waawe oba ni booha akakukora kubi, omusaasire. Oshabe munonga oreebe ngu yaakuha amagara nka mukadogo owaagyenda Eki yangambiire kandi eki atwire naatugambira. Ekya kabiri, eki ndikwijukaho enyimaho kandi ntandikire bizinesi, ntakatandikire bizinesi, akagira ati haza baana mwe, kandi naakira kutugambira ati timuri abatsigazi bataano? Ee. Mumanye ku murakure nimwija kwejugirira. Nimwija kwegurira amataka omu mikono yaanyu nk'emyaka egi ei mmazire omu tauni ei mbareebereiremu mpaka mukuzire. Eki ekintu tukakikwata oku turi aha twena omu layini, buri omwe oine omukazi akamwejugirira, tihariho famire erikubanja teriho n'eki n'emwe. Mukama eki ndikumanya eki yaabaire akora, eki yaatuyambire ky'amaani, ku waabaire oyiiya waagira oti waagira oti, akwata renti y'emyezi mukaaga agikushashurira. Oyerondeire kapito, oyekoreire buri kimwe kyona, kwonka eki akwegyeise, mbwenu ekyo nitukimusiimira. Ningira ngu nomureeba Sonko oku yaanagamba ahari nyina, nyina oku yaamuyambire. Na n'abazaire ningira ngu eki kibeegyese. Omwana waamuzaara reka kumunaga kuri. Reka kumutwara nk'ekitaine mugasho. Omwana reka ku ku oraabe waamuzaire ti mushango. Omwana ku araaze omu industry, banza oreebe. Ninkimanya ngu abazaire omwana ku arikuza omu industry kugira ngu nooba noomureeba nk'omwana. Nooba noomureeba nk'omuntu otakeetegyereize eki arikuza kukora akaba atarikukimanya nainga shi omuntu orikubaasa kwita esente zaawe. Kwonka banza ogiremu akatima k'okugira omu kaamurekyemu ameezi nka munaana nainga kaamuheereza omwaka mbanze ndeebe eki naabaasa kukikora eki arimu, haine eki arikuza kwihamu. Obanze ogire oku wayetegyerezamu. Ningira wareeba nk'oku yaanagamba ati ati itwe ku baabaza kutandika akushashura rent y'ameezi nka muka ameezi nkangahi agu yaagamba. Oyetegyereza? Abanza yakakushashurira hati niiwe omu meezi omwe otandikiramu otarikushashura rent obanza okora. Ameezi nkangahi ago ameezi gakiza kuhwa hati oshanga ngu niiwe nkaiwe nk'omuntu wagiziremu oku wabaasize kusitandingamu, wagizire emikago ei wakoziremu, ba kasitoma haine abu wakozire hati kikureetera obutaremwa bizinesi. Oyetegyereza? So abazaire eki naimwe niinyenda ngu naimwe mukyege. Mureebe nk'oku nyina wa Sonko oku yaabaire naakora kandi oku orikuba nomugamba oku abaire ari omukazi murungi arikukwatanisa n'abantu. Na munonga nk'omu sipiiki nk'omu sipiiki egi eya ya Mushana. Habw'okuba Sonko nooreeba ngu ekikubaire kuri okukwatanisa n'abazaani be boona aba Banyakitara, ba Mushana, Kentaraga, ba Komuntare, ba Teerayaho, ba boona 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 tihaine wootariho. Boona baikiriza baareka emirimo yaabo ahabw'okuba ni memba waabo, baikiriza boona baazaho. Baamuziikira, baamukwatsa ekintu eki ahabw'okuba eki ti kya buri omwe kandi nikiija nikiija kita kitari kugira ngu kyakikuraarikire nainga kyakikugambiire ngu okyetebeekanisize. So bashaziremu boona baamube baagira ngu ah emirimo ka tugirekye, ku turaabe twaba twine show ka tugirekye, ekyakiriho kyona ka tukirekye, tureebekye ngu twahikaho, twakwatanisa na mugyenzi waitu, twayemerera nawe, twaba nawe. Huh? Kandi mbwenu omukaikuru ogu ninshaba ngu Ruhanga akuhuumuze gye. Ruhanga akuheereze ekihuumuro kirungi ahu ori, ahu ogiire, Ruhanga akuheereze ekihuumuro kirungi. Ahabw'okuba nooreeba ari omukaikuru murungi, nibwo orikureeba nk'omu sipiiki ya y'omwami Mushana, Mushana owa Banyakitara film, film stars, waaba nooreeba oku agambire omu sipiiki ye oku abaire naagamba arikugira ati, Nkaija nashaba Sonko tiyayanga banza ohurire reka tubanze tureebe speech ya ya Mister Mushana obanze ohurire oku arikumugambaho. Ahabw'omukono gw'obusaasi omu ka egi, twabaasa kwekwatirira twaraara nitutambura ahabw'okuba twaba turi Bunyoro kwonka twabaasa kushendekyereza omukaikuru waitu. Nyine ebigambo nka bibiri ninga bishatu. Ku twaija batushutamisa aha abakuru bashutami b'ediini, baagira ngu aa bwana aha abanyadiini. Hati kyanyegyesa ninza kuguma ntambure n'ebara yangye abatikisimu. Kare ekihandiiko eki ndagaruke kutsigayo ekikunkwataho aha diini. Naija akaba ambyerekire atandika kunshutama aho omu baamaraika abo. Mbwenu ka ngambe kakye aha mukaikuru waitu ogu. Tumwete omukaikuru waitu ahabw'okuba nkamuhikiirira kaingi ndikumwebuuzaho kandi arikumpabura. Kwonka ahabw'akaire ka mpikire aha kya memba mugyenzi waitu Sonko. Sonko arahi? Nooza kunsaasira oije aha. Bwana Sonko akashaba omwanya omu Banyakitara Film Stars okuzaana naitwe. Nk'omucwe gwaitu oku guri, nitubanza tubuuza abarikukukwataho. Tukamubuuza ngu, Omu ka yaawe tubuuze oha oraakuhamira akakwemererera? Yaatuheereza ati, Nimbaasa kubuuza omukazi wangye nainga omukade wangye. Ku naizire, naashanga omukazi we ari bize, naagumizamu naashuuma naahikiirira omukaikuru waitu ogwo. Akaba ari munywani wangye munonga. Naamugira ati, Sonko naashaba okwemerera naitwe omu banyakitara, noomwikiriza? Ati, Nimwenda kumutaasyamu reero akazaana naimwe nteeye? Ati, Mumutware, amukwenda mumutozeho. Mbwenu otaija kwebuzabuza ngu niho omukaikuru yaahuumura okaza kutoroka. Nitwija kukuronda ahu oraabe ori nitukutwarisa emikoro. Nka Banyakitara Film Stars, ahabw'eka egi kandi ahabwa memba mugyenzi waitu, Twaza kuheereza emiriyooni ibiri mutwikirize tugyende. Ka tubeyanjurireho kakye tutandikire orubaju oru turikugaruka oku. Ka tubandize ahari ogu nawe ni memba ti maani mukimanya. Aha yeyanjure sebo tugumizemu. Naturinda Murani Sharif MC Bikunta. Abaareebire omuzaano gwaitu kandi nzaana nka Muhumuza omu kitiinisa ky'omukazi. Niinye ndikutandika na firimu egyo. Ogwo nimumumanya? Hikira omu kakye omu maisho. Ogwo n'omwami Teera yaabo. Kwonka amaziina gye genyine n'omwami Atwine Abios Ochieng. Ochieng n'eiziina ry'ishe. Ishe akariheebwa omushaija owamuyambire arikuruga omu omu Arua. Niyo yaabaire naaruga. Akazaana nk'ekiragi. Ahabw'obwira, ogu n'Omwami Jumba Kamani kandi akazaana nka Bihanda omu muzaano gw'ekitiinisa ky'omukazi n'ahandi. Ogu nimumumanya? Ogu ogu n'enzaarwa ya Rukungiri, ogu n'enzaarwa ya Sheema. Kandi ogu nawe n'enzaarwa ya Rukungiri. Natukunda ari nazaarwa ahari Nyabuganda. Ogu nimumanya? Ogu n'omurogi mukuru. Ogu ni Madamu Karehe Mary nazaarwa Kanunga. Kemitooma. Ogu nimumumanya? Aha, Muzeeyi Baba. Ni Muzeeyi Baba kandi atuzaaniire emizaano mingi munonga munonga. Ogu Madamu Shina kandi akizireyo kaingi kuzaana na n'ogu omukyara na n'oriya omwami. Ogu nakira kutuzaanira nka omu bikukwata aha bya pooriisi ebi ebirimu amateeka munonga. Ogu nakira kuzaana nk'orikwiba abashaija b'abandi obumwe. Hati aha nibahinduka munonga. Madamu ija. Kaitesi nimwijuka? Ogwo niwe arikumuzaara. Ogwo niwe nyina wa Kaitesi. Bamweta Madamu Fiona. Nazaarwa Ruhinda aho. Ogwo niwe Tica Karani mwana nimumwijuka? Hika omu maisho bakureebe mwana titwine kitebe ky'okwemerera. Niwe Tica Karani muzeeyi ija. Omushaija akatoorerayo. Ogwo n'omuhiigi w'emiteerere. Yes. Omushaija naakanga amaani. Nazaarwa Ruhinda nawe aha omu disiturikiti ya Rukungiri. Komuntare nimumanya? Eh, niwe ogwo Komuntare nazaarwa Kazo. Naanye naanye ndi enzaarwa y'aha Rukungiri, Buyanja, omuturage wa Nyabiteeta. Nitusiima munonga ahabw'okutukunda n'okutuhagira kandi mwebare rukundo egumire. N'okugira ngu bikanga nkanyenda kuba Reverand nanye kunshutama aho. Mukama agume naitwe. Ningira ngu mwamuhurira omwami Mushana, mwamuhurira oku mwamureeba oku yaagamba, kandi mwareeba abazaani ba Banyakitara oku bagyerizeho kukwatanisa, boona bakakwatana bakakwatanisa bakaimuka omurundi gumwe. Bakahikaho bakamuyamba omuri buri kimwe, waareeba nka Banyakitara oku yaimuka ekamuheereza miriyoni ibiri. Wanyetegyereza? Nanka Sonko tikugira ngu miriyoni ibiri ezi baamuheereza ngu taziine ninga taine sente. Omuntu oine Skylight, hoteeri ibiri n'ebindi n'omuntu oine sente. Wanyetegyereza? Kwonka ahabw'enkwatanisa, ahabw'enkwatanisa bagira ngu ah! Kakye ku twineho kwonka reka kitwire naitwe eki twataho. Reka eki ku zaaba zaanishashura eki naitwe reka tukishashure. Onyetegyereza? Baayereka enkwatanisa baataho miriyoni ibiri n'ebindi ebikozirwe bataagamba. Ahabw'okuba baaba batakuza kugira ngu ku barebe bagambire ngu baapangisaho obudomora nibo barabushashure, baaba batakuza kugamba ngu n'obudomora naitwe tumushashwire, n'orataha ebuzi naitwe tumushashwire, nainga n'obu obutebe naitwe twabushashura, na tenti naitwe twagireeta. Haa, baagambaho kiki eki eki baagambaho omu maisho g'abantu, kwonka ebi bakozire ni bingi ebi bataagamba. So eki niinyenda ngu kitwegyese tugire eki twayegamu ekintu nk'eki ku kiragume kyabaho, hagire eki twayegamu nkaitwe nk'abantu. Nk'abeemeesha ba industry ya Western tukora nk'ekyo. Omuntu ku araafeerwe, murekye ku araafeerwe mutakamureeba mutyo. Hee, hikeho muyambe oku orikubaasa, muyambe oku orikuba waabaasa. Obuzayo omuzeeyi obuzayo obatoze kwonka oku oraabaase. Ku oraabe noobaasa kuzayo zayo. Ku oraabe noobaasa kumuheereza shiringi emitwaro ebiri gimuheereze, epangise akatebe ondiijo ashutameho. Ku eraabe neebaasa ku, muyambe oku oraamuyambe. Twegye kukwatananaho nk'oku banyakitara eki etwerekire, oku etwerekire omutima gw'okukwatanisa. Kwategyereza. Mwebare munonga kandi banyakitara mwebare munonga omurimo ogu mukozire nabandi banywani be abashubuzi bagyenzi ba Sonko mwebare munonga banywani ba family egyo banywani bomukaikuru mwebare munonga naimwe omukaikuru nobu araabe abarugireho kwonka kandi mukaija mukahika ahari munywani wanyu ou mwakuzire nawe ou mwanyesire nawe ou mubaire mwine kandi mukabaasa kuhikaho enju yekanisa mwebare munonga omurimo ogu mukozire kwija mukahikaho nimbasiima nimbasiima munonga. Beitu puroguraamu n'ekiboozi kandi amaziina ni MC Mashweko kandi nikimanya ngu amakuru nk'ago nimba ningabareetera. So iwe otakarugaho guma ahari Nkore Media otakarugaho ekikuru subscribinga, sharinga, likinga ahasigara twongyere kuguma nitugyenda gye omu maisho omu maisho. Nkore Media feel Ankore.